Nyob zoo na ib tsoom phooj tsoom ywg nyob rau hauv YouTube na, hnub no mas kho siab tiag tiag. Tuaj txog puag tim teb chaws toj siab na, kho siab tiag tiag. No yog lub tsev nqeeb na. Hnub no nyob hauv tsev los nag xuab xuav li os. Hnub no tuaj si tuaj puag pem lawm no puas kho siab la? Nkauj Hmoob toj siab la. Nkauj Hmoob nram nroog xwb os. Nkauj Hmoob nram nroog tuaj pem toj siab. Tuaj txog pem toj siab no mas kho siab tshaj li yom, tuaj pom li no mas rov qab nco yus lub neej Hmoob puag thaum ub na yom. Los nag kho siab zim ho, los nag xuab xuav. Tseem nrog nrog ntawm cov me tooj nqeeb no thiab, lub me neej nyob rau toj siab na. Tsoom phooj tsoom ywg mus txawv teb txawv chaw mus txawv nroog lawm na, saib ua ib txoj kev kawm os. Nej cov mus rau sab ntuj tim ub, nco qab ntsoov peb lub me neej Hmoob na mog. Lub me neej no mas kho siab tiag tiag li os. Rov qab tuaj txog, ntuj los los nag, ntuj los los nag mas av nkaus tiag tiag li os. Nkauj Hmoob toj siab tej me khau luj no mas los av tas. Rov qab tuaj txog na, los nag xuab xuav kom siv no xwb na. Tus no no tseem mus tiv nag. Paub tias sab khau luj zoo nkauj tag. Nkos tiag tiag, cab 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 tsheb yuav xwb na, nkos tiag tiag li na. No yog ib pawg taws na, lub neej nyob pem rau pem toj siab yog leej twg tsis nquag tiag ces tsis tau taws rauv li na. Lub neej puag thaum ub es mus txiav puag tom hav zoov es ib kawg ib kawg ib kawg los pom tej no mas tseem kho siab, tseem nco txog yus lub me neej Hmoob kawg nkaus li os tsoom phooj tsoom ywg. Hnub no tuaj mus puag pem no thaij rau nej saib na. Puag tim no yog cov ib co hav thuv yom. Puag tim no yog ib co hav thuv na, ib co hav thuv thaij rau nej saib kom nej pom tias zoo li cas na. Kho siab kawg nkaus li. Kho siab zim los nag xuab xuav thiab tseem pom tej me qaib no ncig thov kab rau ub rau no mas kho siab kawg nkaus li na. Rov qab tuaj pom tej no. Los, xav nrhiav kiag pab coj los cog yom. Nkos tiag tiag li lawm, nkos tshaj plaws, nkos tshaj plaws. Ntuav tes ntawm cov ciav ciav nqeeb no xwb na. Nkos tas tas os. Ua nkawd cav cug, nkawd cav muaj ib lub es cug dej peb ntxuav ko taw thiab ho. Saum no yog lub lawj dab tsi a? Lub lawj da dej los? Lub lawj ua hauj lwm yom, cav txawj tau ib lub lawj no thiab lauj. Kho siab tas tas na. Lub nram no na, lub nram no yog ib lub cooj qaib na, lub no yog ib lub cooj qaib. Os, los nag tiag tiag na. Tam sim no peb ua cas ua tau ib thaj kho siab los thiab tseem cug dej no thiab na. Cug dej na, tsis muaj dej na npam pas siv ces tau cug li no xwb na. Koj ntxuav taw los? Nkos li nkos na. Tus nkauj Hmoob toj siab no tseem ntxuav ko taw na. Nws tuaj puag nram nroog tuaj pem toj siab ces kheev tuaj dua li. Tab sis tau los av tag nws ntxuav ko taw na. Cas kho siab xus ua tau ib tug ciav no. Nkawd lub tsev ub no los? Cas muaj ib qho no sab tod thiab, lawv sawv daws ua kiag os. Ib qho no sab tod los yog lub tsev loj loj, lub no nkawd lub los? Los ua ntawd. Neb qhia ua ntej tsam kuv ho xav xav pom kuv nkag kab no hauv ua ntej. Ces kuv ntxuav tes ntxuav taw zoo kuv mam nkag mus saib. Nkos tiag tiag li na, nkos tshaj plaws na. Nej ntxuav nej sab tag ces kuv tau ntxuav kuv sab thiab hos. Kuv sab tsis zoo li nej sab, kuv sab. Tsis koj sab koj tsis ntxuav los yog? Nkauj Hmoob nram nroog txhia khau los ntxuav tsis los li. Kho siab tas tas, tseem los nag na. Los nag xuab xuav na. Tam sim no nag xuab xuav na. Thaij no rau nej saib, ib pliag mam li mus rau qhov tshiab nej saib na, mus sab nram qab tsib taug no rau yus cov me phooj ywg saib rau. No na, nkos tiag tiag na. Ntawm no na yog ib co pob kws na yom, kuv los tsom cov pob kws no rau nej saib na. Ntuj los nag kom sim thiab tseem muaj ib co pob kws li no yom. Kho siab kawg nkaus li na, tsheb khiav kev tsheb nyob puag hauv yom. Saum no yog ib co pob kws na. Thaij cov pob kws no rau nej saib hais tias kho siab npaum li cas na. Ntawm no yog lub tsev na, lub tsev cog ib co pob kws no yom. Thaij no rau nej saib, pliag no mus qhov tshiab mam li qhia nej dua na.